Eh, repot amat lu. Ya, Bang. Ya, Bang. Ini gerobak lu. Iya, Bang. Bikinan tahun berapa ini? 2014, Bang. 2014 baru. Iya. 2014. Itu? Panci? Nah, ini baru nih 2013. 2000 mau baruan lagi. Lagi ya, mau yang tua, Bang. Gua mau nyari yang tua. Oh, yang tua. Kalau ada yang tua bilangin gua ya, berapa duit juga gua bayar. Ya. Ada yang tua no, Bang Ahmad. Bang Bang- Ahmad, Bang Ahmad yang tua no. Bang Ahmad itu Nah, itu. yang rambutnya tua. udah putih. Iya. Itu mah kawan gua. Oh, yang itu yang tua tuh. Kehidupan makin lama makin seret, kayak orang makan kagak ada minumnya. Tapi kita mah sebagai manusia emang kudu usaha. Lah. Lu ngapain? Anjir, bujur. Jakarta turis. Kagak, gua lagi nyari urusan. Lah, urusan mah jangan dicari. Saya malas banget kalau punya urusan. Yalah, lu sama gua kan kagak sama. Kalau gua kan yang gua maksud nyari urusan itu bukan urusan kayak lu. Kalau gua ini kan nyari urusan apa yang kira-kira ya barang-barang itu ya, apa aja itu barang kalau gua beli gua jual bisa untung. Itu namanya urusan. Iya. Beda level ya, Bang. Lah, lu sama gua. Iya, lu kan yang lu maksud urusan kan gua tahu. Lu urusan kalau pagi-pagi mau beli nasi uduk bagaimana nih caranya? Tuh. Kan itu urusan lu mah di situ. Ya gua mah itu ya udah keliwat. Tahu aja. Jadi ngomong-ngomong gimana nih Bang Nasir? Kira-kira ada nggak yang bisa saya bantu? Ya, gua mah sebenarnya kagak perlu mau bantuan lu. Ya. Jadi begini. Gua kan kalau yang namanya sama benda-benda antik, benda-benda pusaka, benda tua itu kan emang hobi gua dari dulu. Saya tahu banget, Bang. Jadi di rumah gua tuh yang namanya kantong macan, yang namanya rantai babi, ya. Yang namanya itu mani gajah, ya. Mani gajah, mani kurang, mani geboy, sampai mani badong, itu ada di rumah gua. Hebat banget. Itu tadi itu abang punya, abang beli mahal itu. Bukan main, lu tahu yang namanya itu rantai. Itu tadi kantong macan. Kantong macan, iya. Berapa duit abang beli itu? Lah, iya, pokoknya kalau gua sebut ntar lu kata gua bohong lagi. Iya. Begini dah. Kalau emang lu mau usaha kayak gua, lu cari, lu denger-denger ada nggak yang namanya barang antik? Kalau ada, bener-bener itu barang tua, berapa itu gua bayar. Benar, Bang. Lah, emang apa kagak bener? Nah, begini, Bang. Saya punya teman. Dia itu punya senjata. Abang main senjata nggak? Kolektor senjata nggak? Kalau dia benda tua, gua bayar. Ini mah bukan tua lagi, Bang. Ini peninggalan engkongnya, engkongnya, engkongnya. Dari zaman Belanda. Itu senjata kuno. Senjata? Iya. Dari zaman Belanda? Punya engkongnya-engkongnya lagi? Iya. Berapa duit? Kalau masalah harga mah saya kagak tahu. Cuman kayaknya nih, Bang, kayaknya dia udah jual tuh. Gimana ya? Begini zaman sekarang mah, emang di mana-mana pelosok juga gue tahu yang namanya rakyat yang kayak lu itu pada hidupnya lagi pada susah. Berapa duit juga kalau mau jadi duit itu, biar barang itu dia sayang banget, dia kasih bawaan duit. Lu tanya aja berapa dia mau jual, gue bayar. Ya belum tentu juga, Bang. Kalau saya kalau begitu ini mah Ubay kan saya tahu banget dia sama teman saya. Dia mah mendingan dia susah daripada dia jual itu. Nah sekarang nih, Bang, saya mah mau nganterin ke rumah Ubay mau, tinggal pinter-pinter abang aja dah. Supaya Itu senjata antik, senjata kunonya mau dia jual. Sekarang begini dah, jangan sampai ntar ke sono gua pulang kosong. Tapi itu lu tahu bener-bener ada tuh barang. Ya, saya tahu banget lah, kan Ubay sama saya kayak apa tahu. Barang tua Tua. Dari zaman Belanda. Iya. Ayo kita paranin. Kira-kira orangnya ada di rumah nggak? Ada. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan saya kena tadi juga ada. Iya. Wah, masuk, masuk. Kan main, juragan, duduk kan. Masuk. Duduk. Ada apa ini? Ini Nasir, temu gua. Dia itu kan lu tahu, kolektor. Iya. Tempolong garam aja, tempolong garam yang cap naga. Kemarin 15 juta gue bayar di Pondok Rajek tuh. Pakai duit gue bayar. Baik. Mumpung nih ada pembeli, itu kan senjata engkong lu. Mendingan lu jual aja. Kan begini, Kep, ya, maksud gua mah ya. Itu kan senjata-senjata pusaka-pusaka warisan. Itu dari zaman Belanda engkong gua. Abang dengar sendiri kan. Tadi dia ngomong. Tuh, lu tahu nggak Belanda menjajah kita dulu berapa tahun? Gua tahu, gua belum lahir. Itu 350 tahun jajah kita. Itu perjuangan engkong gua itu berjuang melawan Belanda merebut kemerdekaan pakai pusaka itu. Tuh, Bang. Makanya gua simpen dia baik-baik. Ya begini, Bang, ya namanya senjata zaman sekarang maka senjata-senjata gituan, Bang, udah kagak zaman. Ya kebetulan ini saya ya emang lagi perlu juga sama itu, jadi jual aja dah. Berapa Lah, duit? gua mah kagak mikirin zaman. Jadi begini, Bay. Bang Nasir ini duitnya udah lebih. Jadi apaan aja dia aja mau beli, Bay. Iya. Monas aja mau beli Monas. Monas dia mau beli. Itu Monas, cuman sayang dia masih muda. Kalau dia tua, gua bayar berapa duit, Bang? Tuh, lu denger. Iya. Udah jual Gua aja. bukan kan begini, Bang. Gua mah kan bukan masalah duit. Gua mah kan masalah sejarahnya. Itu warisan, titipan daripada orang tua gua. Saya bayar, Bang. Bang, ya itu senjata, Bang. Nih ya, saya kasih tahu. Dari zaman dulu sampai zaman sekarang itu udah banyak banget yang mau minjem. Nih, yang mau minjem dulu Joko Tingkir, Joko Samudra, Joko Bodo, Joko Kelana. Itu sampai zaman sekarang nih, itu waktu zaman kampanye dulu itu si Joko Joko apa tuh namanya? Joko. Jangan, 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 jangan disebut ya. Ini apa nih? Udah jual, Bang. Lah gogah. Bang. Tuh kata gogah. Tapi emang itu bener dari zaman Belanda tuh, Bang? Lah bener, Bang. Bener. Bang. Ini segini. Iya. Udah semua aja. Tapi bener barang tua ya. Orang kata bener. Tuh. Yang penting barangnya jadi punya gua. Nah, kalau segini gua mau. Aduh, begini, Bang. Ini kita kudu bikin perjanjian ya. Boleh? Barang bener, Bang, barang tua. Tapi cuma saya kasih tahu nih sama Bang. Iya. Yang namanya barang udah dibeli nggak bisa dikembalikan. Iya. Siap? Bener, bener itu mah. Di Bener. mana-mana begitu. Bener nggak? Bener. Oke. Salaman dulu. Salaman. Ya. Deal ya. Deal. Ya. Ntar, Bang, saya ambil. Jadi itu barang-barang tua, Cek. Pokoknya Bang tua, bukan tua-tua lagi dah. Dari zaman Belanda. Dari zaman Belanda, Belanda, Belanda. Iya. Tuh. Pokoknya mak. Nih barangnya, Bang. Apaan ini? Bambu runcing, Bang. Ini bambu bakal tiang jemuran. Ah, Bambu runcing. Iya. Kalau begitu lu mau nipu gua pada ya? Apaan, Bang, barang kayak gini lu kata barang tua? Barang tua apaan? Sekarang begini dah. Lu tahu nggak? Kalau gua nanam jeruk Bali, kalau udah tua gua petikin. Maksudnya? Ini barang gua nggak jadi beli, duit gua lu balikin. Eh Bang, kalau nanam jeruk Bali, siramin pagi-pagi. Maksudnya? Kalau barang udah dibeli, nggak bisa balik lagi. Tuh. Ah, ditipu gua. Barang tua kayak Bang, gini. Kalau masih kurang, nah itu jarum Bang Edi masih banyak tuh. Apa gua? Jadi Gimana, gimana, gimana? Jadi Bang begini, Bang. Iya. Kalau pun cabai rawit, lain sama ke Bang Pihong. Maksud lu? Ini kita sekarang dapat duit, tapi boleh bohong. Ditipu gua. Tiang jemuran.